Kua riro i a Rob Ruha te tohu maioha i te Silver Scroll Awards mō tana waiata Tiki Tapu. Tēnā te tiki tapu te wero nei. E aku hoa tauwhawhainga, e pupuri tonu nei te mauri, te manawa tapu o tēnei taonga o tātou, te waiata i roto i tō tātou reo rangatira. Tēnā rawa atu koutou. Mō tātou katoa tēnei taonga. I te whakataetae a Ruha ki a Maraea Davies me tana waiata Kāti Rā, tae atu rā hoki ki a Kororia Taumaunu rātou ko Amomai Pihama ko Matt Sadgrove me tā rātou waiata Kei Muri Pea, i ieretia mai rā e te rōpū Manea. Ko tā te APRA Silver Scrolls he whakanui i te hunga tito waiata.